Muy buenos días, mis queridos amigos, ¿qué tal? Vamos con un poemita que se titula Oda a la vida de Pablo Neruda. Dice así: la noche entera con un hacha me ha golpeado el dolor, pero el sueño pasó lavando como un agua oscura piedras ensangrentadas. Hoy de nuevo estoy vivo, de nuevo te levanto, vida, sobre mis hombros. Oh vida, copa clara, de pronto te llenas de agua sucia, de vino muerto, de agonía, de pérdidas, de sobrecogedoras telarañas, y muchos creen que ese color de infierno guardarás para siempre. No es cierto, pasa una noche lenta, pasa un solo minuto y todo cambia, se llena de transparencia. La copa de la vida, el trabajo espacioso nos espera. De un solo golpe nacen las palomas, se establece la luz sobre la tierra. Vida, los pobres poetas te creyeron amarga, no salieron contigo de la cama, con el viento del mundo, recibieron los golpes sin buscarte, se barrenaron un agujero negro y fueron sumergiéndose en el luto de un pozo solitario. No es verdad, vida, eres bella como la que yo amo, y entre los senos tienes olor a menta. Vida, eres una máquina plena, felicidad, sonido de tormenta, ternura, de aceite delicado. Vida, eres como una viña, atesoras la luz y la repartes, transformada en racimo. El que de ti reniega que espere un minuto, una noche, un año corto o largo, que salga de su soledad mentirosa, que indague y luche y junte sus manos a otras manos, que no adopte ni halague a la desdicha, que la rehace dándole forma de muro, como a la piedra a los picapedreros, que corte la desdicha y se haga con ella pantalones. La vida nos espera a todos los que amamos, el salvaje olor a mar y menta que tiene entre los senos. Así concluye, amigos, y qué lindo este poema que nos hace reflexionar lo valioso de apreciarse uno mismo, apreciar los instantes vividos, apreciar lo bonito y aprovecharlos al máximo, descubrir la alegría que esconde incluso cada desdicha, porque todo en la vida tiene algo que darnos, algo que ofrecernos, algo que nos ofrece para que experimentemos todas las sensaciones, todos los sentimientos. Amigos, los dejo por aquí y ojalá sepan apreciar y valorar su vida. Los pequeños momentos a veces son los más valiosos y los más grandes. Bendiciones para todos y nos vemos en la próxima.